Nyob zoo, hnub no kuv nyob tsev xwb, kuv xav kuv yuav los ua ib qho yam noj na. Coob coob tus nej yeej txawj txawj ua thiab na yom, tab sis mas kuv xav ua ib qho yam no yom, ua rau peb sawv daws tau noj ua ke. Kuv yuav ua kuv qhov yam no yog kuv ua yam qhais daus na yom. Yam qhais daus yog yus yuav tsum muab lub qe kib tag mas koj mam coj los ua yam na yom. Ib txhia li kuv cov phooj ywg kuv hais tias kuv ua yam na, lawv hais tias yam yog kuv siv dab tsi, qee lub sij hawm kuv siv peev choj, kuv siv peev choj ua no ces lawv hais tias kuv tsis yog ua yam na, yog kuv ua dab tsi, kuv ua qhov poob tso no yog peb ua yam, yam yeej muaj ntsis yuav khwv qhov poob tso thiab, tiam sis mas nws txawv me ntsis qhov poob tso mas lawv tsis siv qaub tej ntawd, tab sis mas yam no mas siv qaub yom. Tab sis mas hnub no peb yuav mus de do zaub txhwb nraum zoov, rau qhov kuv cog rau nraum zoov, peb yuav tau mus de nraum zoov thiab peb mus de ib qho ntsis taub na yom, cov ntsis taub coj los xyaw yam thiab na mas thiaj li ua tau qab. Kuv cog ib co zaub txhwb ntawm kuv tog tsev na yom. Kuv cov zaub txhwb kuj nws loj loj nws ua noob os, tab sis mas ib yam kuv tsis noj, kuv ib leeg ces kuv tsis tshua noj ces nws loj loj tag lawm, tab sis mas xaiv xaiv no ces nws kuj tseem zoo noj thiab mas. Cov no yog cov lus Thaib lawv hu hais tias khwj txhaij na, tab sis mas Hmoob lawv hu tias zoo tam ntua li cov zaub txhwb na yom, lawv tias zaub txhwb tsw qab no na yom. Cov no yog kuv cov do kuv cog thiab. De npaum li no xwb ces txaus peb siv lawm. Es los peb yuav mus de zaub ntsis taub pub nrad coj los xyaw thiaj qab na. No na yom, no yog taub mos, de coj mus xyaw yam noj thiaj qab. Yuav npaum li no xwb coj mus ua xyaw cov yam. Peb mus hauv tsev peb mam mus ua hauv tsev na. No yog qos yaj ywm na yom, yuav muab coj los hau xyaw qhov nqaij nyuj no. Los yog ob lub qos yom, es muab chais tag ntxuav tag ces nws zoo li no, ces yuav coj nws los mus hau, yuav muab nws hau, muab phua ob nplais, ces yuav muab hau kom siav. Yuav muab cov nqaij nyuj no ci na yom, ces yuav muab qij npuaj tso rau hauv thiab. Muab qho ntsev, thiab peeb nua. Muaj ib qho nab plas thiab. Qhov no yog ci nqaij saum lub tau kab xwb os. Qhov no yog ib tau kua txob diam ntau heev thiab os, tab sis mas qhov no yog qhov peb yuav coj los tuav xyaw na yom, los tuav ua nab yam na. Cov nab yam koj yuav tsum muab ib qho ntsev, muab ntsev coj los xyaw rau thiab. No yog nab tas na yom, no yog nab tas, muab nab tas coj los xyaw rau thiab. Muab ib qho me me ais xwb, txhob muab ntau ntau ces qab zib dhau ces. No yog mab nau, muab mab nau coj los npim xyaw na. Ok, no yog cov khooj ploos uas peb los ua yam yom. Cov pem no, Cov pem no muab do, muab do thiab muab txiv lws liab thiab muab qe, qhov no lawv hu ua yam khais dau no. Qhov ntawm no yog nqaij npua thiab ko taw qaib thiab no yog cov kua txob uas peb tuav cia na yom. Cov no yog cov hmab taub mom pos tas peb mus de nraum zoov os. Ho cov no yog cov do zaub txhwb thiab cov zaub txhwb uas tsw tsw qab na yom. Yuav muab coj los sib xyaw ua ke, muab coj los do ua ke, tiam sis ua ntej ntawd yuav tau muab cov nqaij npua thiab cov nqaij qaib no coj mus hlab kom siav siav tso thiab cov zaub no mus hlab kom siav siav tso mam coj los tso ua ke na. No yog qe os, peb muab kib cia coj los hlais tso, muab hlais, koj muab hlais kom txaus nkaus txaus nkaus li yus ntxiv no mus. Peb yuav muab cov no xyaw na, cov no yog cov lws liab yom, muab cov lws liab no xyaw thiab. Muab do yom, coj los xyaw ua ke nrog rau do zaub txhwb thiab cov kheej txhais puas tas peb mus de cov zaub txhwb tsw qab peb mus de nraum zoov yom. Qhov no Thaib lawv hu ua yam khais dau no, yog hais tias tsis cwj cia los txog Thaib teb mas tsis tau noj na. No yog tais kua txob puas tas peb tuav cia. Muaj nab tas yom, nab tas thiab ntsev thiab mab nau yom. No yog lawv hu ua yam khais dau. Nco ntsoov Thaib teb lawv hu yam khais dau no. Yog yus tsis xav rog na, no yog ib yam zaub mov yus noj tsis rog na yom. Kuv yog tus neeg rog zoo zoo, yog tias kuv tseem noj tej yam es kom muaj muaj roj heev, kuv haj yam rog sab no. Ces txhua txhua hnub xom ntau ntau kuv yeej noj li no ntau xwb, tiam sis mas kuv yeej noj tsis tas ntau npaum no thiab. Thiab tas yam kuv ua yom, los peb sawv daws noj ua ke os. No yog lub qos pas tas kuv muab hau na, no yog kuv thooj nqaij nyuj kuv ci, ho no yog tas yam kuv ua yom. Los peb sawv daws noj ua ke na.